Oke guys, welcome back to my channel. Oke, di video kali ini kita akan mereview salah satu barang yang menurut gue itu ya berguna banget di masa pandemi ini, di masa pandemi COVID-19. Oke, jadi ini tuh seperti salah satu produk dari Cina. Soalnya gak ngerti tulisannya apa, buat yang ngerti baca aja ya. Dan namanya itu USB Colorful Humidifier, apalah itu pokoknya ya guys ya. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys di bawah, biar biar bisa berkembang dengan baik ya, biar bisa membuat konten ya, biar bisa biar selalu bisa membuat konten untuk kalian semua. Oke ya guys ya. Ini harganya cukup murah sekali ya guys. Ini harganya murah banget ya guys. Gua waktu itu beli di online shop ya guys ya. Cuman 4 hari datang gitu. Oke, cepat sekali ya guys ya. Oke, langsung saja ke alatnya. Dan gua akan kasih tahu cara pakainya dan pemasangannya dan lain-lain segalanya ya guys ya. Oke, langsung saja. Oke guys, ini dia alatnya ya guys. Wah, sepertinya mantap ya guys ya. Maaf ya suara gue lagi begini. Ini itu berkecepatan, ya. Bertenaga DC 5 volt 1 ampere ya guys ya. Itu ada micro USB. Terus tangkinya itu 250 mili ya guys ya. Oke, langsung saja kita buka. Kita gerbek artis utamanya, asik. Iya. Ini dia guys. Oke, wah mantap. Oke guys, anjay. Oke, kaki ya. Maaf ya guys ya, ini tangan satunya megang kamera soalnya guys ya. Oke, ini dia guys alatnya guys. Wah mantap sekali ya guys ya. Gue mau ganti tangan kanan dulu ya guys ya, biar bagus ya guys ya. Oke, kita putar saja. Oke, ini guys ya, gue bersama komputer gue ya guys ya. Maaf ya guys ya, berisik ya guys ya. Oke, ini dia artis utamanya. Oh, jatuh. Oke, ini dia artis utamanya. Ini kantong ajaib ya guys ya, kantong ajaib Doraemon ya guys ya. Oke, masih wangi-wangi gimana gitu. Di dalamnya cuman ada apa ini? Oh, ini adalah salah satu buku petunjuknya ya guys ya. Oke, ini buku petunjuk cara pemakaiannya. Oh, seperti ini. Oke, jadi ini tuh baru datang kemarin ya guys ya. Baru sempet gua review karena baru ada waktu ya guys ya. Oke, sekian lama gak ngonten kita ya guys ya. Oke, ini dia guys. Nah udahlah, langsung saja lah kita gerbek artis utamanya guys. Ini ada untuk, nah ini untuk power. Jadi nanti kita masukin USB gitu ya guys ya. USB ini ada colokan USB, sama aja sih. USB ini bisa buat ngecas kayaknya deh, bisa nih. Oke, kita lihat isinya apa aja. Oh ini, oke. Wah, ini apaan ini, karet? Ah, tahu udah dari sananya kali ini. Nah ini dia, ini kabel USB nya ya guys ya. Dapat kita guys, dapat satu lah, masa dua. Nah ini kapas ya guys ya. Ini kapas untuk untuk di sininya nanti dicolokin kayaknya di sini. Nah, cuma dapat satu guys, di di yang lain dapat 2 nih. Ya udahlah, langsung saja ya. Maaf ya guys, ini meja gua kotor ya guys ya, maklum ini belum dibersihin. Oke, ini apa ya,
Ya, kalau nggak salah ini di sini deh. Oke, kita masukin. Nah, ada pernya untuk biar membal kayaknya deh. Tuh, yes. Sip. Nah, ini dia alatnya guys. Kita masukkan sini humidifier, lalu kita kencangkan ini ya guys ya. Oke, sampai bunyi itu tek tek, mantap kali. Oke, sudah terpasang dengan baik. Lalu a few moments later. Oke, dan ada minyak kayu putih. Gua nggak beli apa namanya, ngebeli untuk apa namanya itu, apa sih namanya, untuk wangi-wangiannya. Jadi gue pakai minyak kayu putih saja ya guys ya, biar bagus ya guys ya. Oke, mantap saja, mantap kali bos. Kita taruh ya guys ya, jangan sampai penuh ya guys ya, kalem alon-alon. Wah, cukup gak nih? Cukup lah, masa enggak? Cukup lah ya. Oke, ya lumayan lah ya, bisa penuh-penuh lah. Nah, ini adalah minyak kayu putih yang akan kita taruh di sini ya guys ya, biar bagus ya guys ya. Oke, cukup lah. Ini apa ya, aduk-aduk dikit deh, diaduk di tadi pengen pakai minyak wangi, cuman enggak deh, pakai minyak kayu putih aja. Oh iya, sebelum ini lupa tadi ya, belum masuk lagi di dalam. Udah deh, siapa tahu aja bisa. Lalu ini kita tutup ya guys, mantap jiwa. Oke, sudah ya guys ya. Nah, jadi nanti dia nyemprot dari sini guys, mantap. Oke, ini kita colokin pada sini ya guys. Oke, aduh. A few moments later. Oke guys, sudah terpasang ya guys USB-nya sama ini kotaknya. Kotak apa itu? Kotak. Iya, kotak buat ini USB. Lalu kita colokkan pada stop kontak. Bismillahirrahmanirrahim. Takbir. Lalu sudah terpasang dengan baik ya guys. Lalu kita hidupi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, mantap kali. Wih, harum guys. Buh, kelihatan nggak guys asapnya guys? Ya, nggak kelihatan ya guys ya, sedikit ya guys. Cuman ini karena apa ya, karena keterangan mungkin ya. Kita matiin komputer dulu deh. Tuh guys, pokoknya asapnya seperti itu ya guys ya. Tuh, ngebul gimana gitu guys ya. Jadi dia keluar asap dari sini guys. Terus ada lampu-lampunya juga, bisa ganti-ganti sendiri guys. Tuh, oke. Mantap guys. Wangi guys, gila, wangi banget. Ngebul, gila, masih baru namanya juga ya, maklum lah. Ngebul guys, cuman tidak terlihat tuh, kayak ada ngebul gitu tuh. Oke. Nah, jadi untuk matikannya itu cukup pencet ini aja guys. Nih, kan ini ada tombol power. Tuh, power. Nih, power 1, 2. Kok boketek ya? Dia akan mati total ya guys ya. Tuh, dia akan mati dengan sendirinya. Cuman kalau tidak dicolokin, tuh, dia tidak akan nyala guys. Tuh, cuma nyala sedikit doang. Habis itu mati, kelar, is dead. Jadi kita harus mencoloknya dulu. Nah, baru dia keluar. Tutut. Asik, cakep ya guys ya. Apalagi kalau lampunya dimatikan ya guys ya. Sebentar. Tuh guys, pada malam hari guys, lampunya cukup indah sekali ya kan untuk pajangan di rumah. Wah, oke, mantap sekali guys. Tuh, nanti berubah warna sendiri ya guys ya, tanpa kita itu tuh berubah lagi jadi hijau.
Ih, mantap lah pokoknya tak pisan ya guys ya. Nanti kalau emang pengen beli nanti saya sertakan linknya di deskripsi ya guys ya. Oke, kita nyalakan dulu lampunya guys. Oke, mungkin cukup sekian ya guys, video review ini barangnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ya guys ya. Ya Allah, mohon banget ini ya guys ya, di subscribe ya guys biar berkembang. Kita nyalakan lagi ya guys ya, biar enak kayak. Oke, gambar apa sih? Gambar kereta tuh. Maaf ya guys ya, aku bawel ya guys ya. Oke, mungkin cukup sekian video dari gua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah. See you. Maaf ya guys ya, nggak usah bahasa Inggris nih, aduh ya Allah. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.